Kai phung kaham jatana lamsugo kolomti YouTube channel o katini no video kha electric wiring baki khlai hekaba current wiring baki khlai o video ni bising swrwngui norok o video norok pulen se paithak jornai tongdi kai swrwngui manai o video ni bisingtwi kai komok kai balni bagai kai ko bal bagai yang point bagai bainai yang kuna kai sarnai yang kuna kai sarnai makai point bagai nanai ko kuna point bagai manai nai din ro gobo kai current bal ni bagai gobono theui marnai o abo jate belam moko feni kap theke tam muklang tei cement pathor habai thamona bagai apno theui muthui maro belam no ajar ke pipe chora jage aja ukai abo bo theui muthui marnai ka bagai na mai ko kona je jar ke pipeline thia aja ka bebang muthui birnai tomung norok mo ke norok mo ke conceal wiring dok kanyam sung tongkai kwrwng di sungoi baksa ang description o number link di nai ko mo ke carrying bus rod ni carrying bus tei pipe na sunai ko ma sunai bono nong thani nakar ma sano tamong kai nang video kaham ka sagai phunung maya jora mang ka baskang sala ang phunung nai kaham ka sagai tise phungna bagai srai ke buchi sanan bagai tam ne ke camera sangnai kring bagai mai da phunung maya tam mole borok sat tin bising no bo khana sat dalai nai no obo tin bising ma pairna bagai man rok sat dalai ke bagai nong than nakar ma sano kemokov hatani lain obokai ko orang tiga point bang jaka orang sini kayak bimo tangnai apa yang saya switch nilai nganor original kotalok no channel no subscribe khaiji tai video na jake like share khaiji kai tabo horni 10:30 baika apni samung pai malia kanata kitang khana fire sinai asung hambai go waring khaima jaga buchiya rong tongkha kai singhodi call khai singhodi mano haikaba comment khai singhodi srai ka bujugu saire asung hambai norok bucheng dong singhodi mano।